Hello, sopi u le nao teho jouse nabonchauvin nikho pha. Hilai a imu hi ahi ahile SL Lhangngoh jani lah dunga kana hal u chu ahin, kahal vang uva khenkhat in hethem louvin, thing ho khang talou ding hiti ti ita du a da itiuvin, hilanga ho kasuhmit thotho uva, langa ho kakhel tan uva, kaphelmit thotho ahi, meilam kasippi thotho ahi ti chu kahin hetsah u ahin. Hijeh chun malam a hin, nam sepai nam volunteer hon thil abol ho jouse hi, ijakai hi akholtuh dim uva abol u ahi tin ana gel u hitin, keihon kasuhkhel u, kabolkhel ho hi neisuhdih joh diu ahin, hinlah hiche ho hi mei kahal ho hi gamsung kasuhthengna joh u ahi ti chu kahin hetsah ahi. Hilai a imu hi le Ehsente kho ahitan, hiche lang side kai kho le phaisung lang ahitan, lai a mol hin, mol hi um hih hen lang le kimu ding ahin, kaseinom pipen tah khat chu, igamsung u hi halvam in aumtai. Chingdai area bouseh halvam in aumpoi, mun tampi halvam in aume. Itoh diu, itham diu, ikin u chu ipi ham tile gam min hal lha jongle inunglo diu hi itoh diuva tua hi athupi pen ahi. Hijeh chun civil langa lamkai hon amopohna u chu central government toh kihouna chu ahitan. Mipin amopohna chu ipi ham tile movement, ahilouva ahile ipi ipi panlah thei thei a, ipi panlah dem hiche chu ahin. Nam sepai nam volunteer chu ipi ham ti kit na hile gamgi nga hi ahi jingin. Hijeh chun ikilungkhat uva, ikithakhat uva ahile galjona chu imacha hilou ding ahi e. Pathen thangvah um momo jinge tuni chan geiyin. Pathen jalin panhala in akila jingin akoi koi hi. Achol jong aumtan, achim jong aumtan. Hinlah hiche jouse chu, nampi ngailutna jal a kithoh hamham a apang ihiuvin, lunglhadai pou hite. Inampiuvin phat khatvei le galjona hin chan thotho ding ahin, Pathen jal a. Hijeh chun lunglhadaina nei pou hitin, malam a jong kitilkhou tou hitin, panhala in lau hitiuvin, nampi gal hi ijo thotho hi, tu chunga ijo lou uva ahile phat khat tengle hiche sanga khoh jo hin tu diu, mi noise ichan diu ahi. Hijeh chun tun imelmate nomtah in acheng uve. Hiche khu phat khat tengle eihon nomtah a ichensah lou diu ahi. Hiche ding hin kigo u hitin. Eiho in le lou kihal lha ahin, amaho jong phat khat tengle ichensah lou diu, hiche ituppi pen diuvin kadeijin. Ajeh chu eiho laiya genthei tah a ium u hi, khatvei tengle phula louva ium uva, inoptah a ichensah u, inoise diu ahin. Hiche hi mabana hapan in pang u hitin, itup u imolso thotho diu ahi. Hijeh chun, sum le pai, tha le jung a pang ho jong lungthase pou hitin, panhala in lau hitin, pohnat le lainat jong aumin tulai hi, ipi ti tam iti ahile, sum le pai ho jong hi ahung tapon, keiho jong katan dihdih tauvin thengtah a sei dinga, neh le chah khat ho hi, akon hin akitan dihdih in sei thei louva, seidoh louva, chun hejing uvin lang ipi ipi aneh uva, ipi ipi ham ti chu aneh ho, aneh ding ho dinga chu atan dihdih nau jong aum jitan. Hijeh chun nam mipite ho sum le pai toh jong thase pou hitin. Tuni nikhoa keihon genthei kathoh nau, nanghon genthei nathoh nau, sum le pai toh a genthei nathoh nau, keihon gamgi ngana a genthei kathoh nau, nahon natong athamin genthei toh nau jouse hi phat khat tengle hung kiledoh thotho ding ahi. Hijeh chun tuhin aphat ahi, ikilungkhat diu ahi, ikipumkhat diu ahi. Nampi gal hi ijo thotho diu ahi Pathen jal a. Amavang Pathen songpum a ipan louva ahile ilhuh diu ahi. Hiche chu ahin. Hijeh chun igamsung u hi ivetna hile pamai mongmong jengin, khopi semna thei hi hilai ho ive leu chun. Khopi hoitah sema, abui ahile abui dungjuiyin nam sepai lamkai lang hon jong security hoitah a ipeh thotho diu ahi. Hijeh chun hiche lai khosung ho hi veuvin, town sung iso thei nalai u ahi. Ipi dinga town sung kiso thei lou ham iti ahile, haosa in atam, haosa tamjo in kagam ati jeh hi. Hijeh a chu Pu LS Mangboi in la semna, igam hilou ham atin. Hiche a kon hin atamjo hin igam hilou ham ti imangcha uvin. Hinlah mi khenkhat lung, haosa khenkhat lungthim sunga ipi um am? Kagam ahi. Nagam ahi adih nai. Hinlah Pathen in avengtup dinga nakoi ahi. Nakhomipi umlouvin haosa hithei pon nati. Hijeh chun tu phat hi mipi jong gampiu hitin, nangman jong gam nei inlang, mipin jong pin lang, hinlah nahaosatna vang chu koima nachudoh pi dih ponte, hinlah hithei henlang, hinlah vang chun chairman system in kipo henlang, khosung vengsung gamsung khantouna ding hin kipo henlang hile machal ding ahin tua hi. In tampen jong 60, 70 bep ihi u. Akhenkhat in 10 ho um lai jong um, in khat um lai jong um. Hiche ho igeltoh chatna hile, itiba igam u hi min ijatpi diu ham? Tua hi pha nalai hi, khatvei vei kom le min in halpeh kit ji diu, i genthei diu, min seicham thei thei a ihin seicham kit ji ding ahi. Hijeh chun, tua hi kiletsah phat ahi tapoi. I bon uva i gam u hi. I gam u a hi khopi i tun phat u hitai. Tua khopi i sah lou uva ahile, khatvei teng le i genthei diu dan ho hi na lungmit uva jong na ngaito jing lou u ham. I hamdoh uva ahile, i kiletsah uvin atamjo hi. Hijeh chun kiletsah ham hoitho kiti hin galjona jong kichang lou. Chutah jongle mi lungset ngailut jong kichang lou ahin. Hijeh a Pathen lungset ngailutna jong kichang ponte kiletsah kiti hin. Hijeh chun i gamsung ho hi ve uvin lang hiuvin. Khopi sem phat ahitai. Tua khopi i sem lou uva, tua i gamsung hi, keima khoa kachen ding, keima khoa kachen ding, ti lungput i nei uva, ahi ahile vang boi ding ahitai. Kei le, ken bon hithei hen lang, phai sunga, i sopi u, i u, i nao, galjam ho khu, i gamsung uva hung jamlut u hitan. Hijeh chun, tu hin vang, haosa hon hin, agam u phal thei hen lang, ahilouva le sum pe thei jongle pe thei lai hi e, tam hih jongle. In mun plot phatecha sem a, patta phatecha sem a, gamsung khosung, vengsung hoi phatecha sem hoi a, i gam, i khopi sung hi in janga 1000 beh chenna thei, so phat ahitai. I geltoh chat na le khopi sung ho a Churachandpur a i kinot dimset u khopi sunga, Kangpokpi a i kinot dimset uvin. I khopi sung hi eiho hin, i gam u hi alen in, hinlah eihon i suneo cheh cheh, i suneo cheh cheh uvin. Gam suhlet ding dan hi ihe pouve. Ipi jeh nem. Haosa khenkhat kiletsah jeh ahi. Agam pedoh nomlou tam jeh ahi. Hinkho phal ngam a kipedoh nam gollhang, nam sepai atamin. Hinlah gam le go it jeh a gam phaldoh lou haosa tampi aumin. Hijeh a hi tuni chan geiya koimacha ahi. Akhenkhat hin aseijin, iti kagam hilouva chu thi ngam a kapan ding ham, ati, adihna tahtah um jin. Hijeh chun, akoi koi hin gel them u hitin, mipi toh kachen khom thei phot na, mipi lungdei lam ahi pouva ahile, kagamsung hi tuhdoh jing tang kate, ti ding hi ngaichat ahitai. Tu phat na hi i kikhel lou uva, tu phat na hi i nop chebep uva i kiletsah nalai uva, PR ahung hi mana i ham nop kit nalai uva ahile, ana ve uvin. Tua hi PR hi jeh a ana ham nop u ahin, khatvei teng le i genthei diu dan, melmaten i hin tham diu nalai ahi. Tua sang khoh jo gal i nei kit nalai mai thei u ahi. Ajeh chu leiset a i um sunga hi gal toh kipengtha ahin, hijeh chun gal hi baitih neilou ding ahi. Adih in eiho hi gal thum vei li vei lang hi i nei hitauvin. Hijeh chun chingthei u hitiuvin. Malam joh a hin i gamsung hi ipi ti lunglo diu ham ti hi lungput nei u hitin. Mipi thanop theina thei, mipi hung chenlutna thei ding joh in mipi convince dan them tau hite ti chu kahin sei ahin. Ajeh chu hichu kasei ji hi kapuhnat ji mong mong ahi. Gam le go a pa dinga pan hala kila a, imut chim lou liuva pan kila a, hinkho phal ngam liuva pan kila a. Akhenkhat in sum atamjo in mipi ahung pang kit lou in sum le pai pan la kit na. Sum le pai pan la jou kit lou in tha le jung a bu hon me hon a hung kit nalai a. Tua hi i kilungkhat thei lou, i kipumkhat thei lou. Agam it jong i um nalai u. Hiche hi ipi ti i khantou diu ham. Mi khut noi a kun kun uvinge i ti nau ahi e. Ijat na gam lentah nei jong leu hen. Angailut dan, akhohsah dan, achen dan i thip lou uva ahile, i gam u chu neo cheh, neo cheh, neo cheh ding ahi. Min khopi ipi ti asem am, i kimvel a um ho khun, hichu jong khun ngaito u hitiuvin. Tua hi phatecha joh a i kigot phat u hitan, mabana joh a hi. Ahung so jongle, ready sa i um diu, i ki face pi diu. Ajou disa dem a Pathen songphum a i pan diu ahi. Ajeh chu, tua hi phatecha i kigot lou uva, tua hi hangtah i pan lou uva, tua hi phatecha i kigot lou ngei ngei uva ahile, khatvei le i kijumso diu hi. Eiho hi kasei ji bangin, asat le sate, athip le thipte, adap le dapte i hiuvin. Hiche hilou diu hi. Kigo jing utin, pan hala in la jing u hitiuvin. In lum a um hen lang, town lam a pang ho jong ha pan in pang uvin lang. Chutah jongle, keiho bou hi nampi natong kahi pouvin. Hijeh chu sum le pai tua biakai ho jouse nampi natong hiuvin. Pathen thu lama kimangcha ho jong nam natong nahiuvin. Hijeh chun Pathen natong na chung chuna nampi a dinga lhagao mangthai ho nahuhdoh jiu chu nampi damna ding ahin, hijeh chun nampi natong cheh ihiuvin. I toh thei cheh uva Pathen natoh toh nampi na hi kilhon dildil a itoh khom jing diu, tin kahin sei nom in, hijeh chun lunglhadai pou hitiuvin, igam ho jong hi tulai hi eng sitset in, ahing sitset in, gamgo jong chu um nai, bi ho chu hinlah tua hi, gangpi gelthing ho jong hi ahung eng tan, anop anop lai tah ahin, hung veuvin lang hung kalsong uvin. Chutah jongle, achaina pen in, igamsung u inunglo tauvin, mipi jong hung thei chan hung tau hitin, duty dinga kikou ten lungthase pou hitiuvin, nam mipi teng sum le pai toh thase tapou hite, nampi na itoh khom nauva, lungkhat le thakhat in pan hala utin, ilungtup imolso kahseuvin hapan in pang utin Pathen henga tauvin tin taona ogin vang thipsah pou hite. Nampi mina kangailut kanam mipite ho jouse, nabonchauvin damsel sel uvin lang, mabana video a nakimuto kit tau hite, kakipah e.